Gaj tulittei Telsasora parattun, gaj tulittei ADFM-or dorja janala banebar, socket banebar. Sumsule adamme gunore ektal sadhubad ar moitri. Ei idu gaj pacche. Ei jabot ecche atto, 10-12 din song. 16-18 jon manye, 18-20 jon manye nitto jaro bidire siyong hana, bhat hana, pani hana, jaro oye. Aro gaj parana, gaj bona bekkani bol dilek. Te aro ma bonune jara jara hosto bitto gurinei guri hodok hosto gurinei siyong tiyong ranyon. 18-20 jon manuj nitto bhat hana jaro bidire. Sedokkani, sedokkani ala jala siyong nitto provide gocchon. Senotte ektal sadhubad, thank you ar kritoggota tara sidu. Ibe ole ser trip obo, ecche last trip-po ai ibe, tin trip already thoyeyoi. 9/12 ne hi olakke? 9/12 ne iben? Oh, 9/12 o idi gari, 407 do idi gari. Ei, te ecche ole final trip-po, last trip-po. Bekkunore thank you. Te Sumsule adamore special thanks. Dayok dayika unore gaj para bol dena, siyong provide gorana, suge duge bandere ringi sana. Gachchani bona iye tulo bol dedon aro. Sadhubad, sadhubad, ektal moitri. Bijok legana do hono sohoj noi do, sohoj noi do. Bana utton larile do guri no pare do siyen. Ektal dedication, ektal hammo, ektal sroddha, ektal sacrifice dorkar oi. Dan dokkine dorkar oi. Je jingiri pare dan dokkine gorana. Ei ye sroddhaban dayok dayika. 2.5 lakh tengar gaj parilonge, 2.5 lakh tengar. Ei 2.5 lakh tengar gaj ser trip olakke ai ama. 2.5 lakh tengar gaj ser trip olakke. Ei dangor dangor ama size igun. Ei igun olode ser so, ser mane pach, so mane sat, iye sanya guri socket banebatte. Haron 14 hudi hiyongot dangor dangor janala doroja hobak. Bekkunore patturu turu Sumsule hulle bara yo hoi ekko aro ecchon ama indittun, Kamalanagar sindittun, tarareyo thank you. Sumsule adamor sroddhaban dayok dayikagun, e jabot jidukku manye ham bol dilagi, siyong provide gorila, ma bonune toma idu kritoggota, mor poranor murottun ektal sadhubad aro thank you. Te ama idu continue ham lagi thai. Te jidukku sroddhaban dayok dayika puge pojime utture dogine e jabot tenga poije padan. More in person no deleyo online-e tenga poije padan. Toma idu bekkunore poranor murottun sadhubad aro moitri. ADFM-ot din mane ham soli soli thai. Mui physically pocchona hamani guide gorong mui. Ham gorong jaro bidire nije atto 10 din ami thelong gidi ngile. Porole redolo, porole redolo dokke gurinei. Tomar ekko ekko tenga poije dan dokkine gorede sigun bekkun mot lagei dibong ami. Te molloi contact guribar ole, hono jonor jodi dan dokkine guribar ole, contact guribar ole, mo contact number olode 9636762211. Iyot mor contact number, WhatsApp, Google Pay, PhonePe bekkani age. Sara North East India-r begottun bej dangor Theravada Buddho Viharan je ama Changma jade tulibong, iben ekkan somogro Changma, mane Theravada Buddho Viharan ai, North East India-r begottun bej dangor Theravada Buddho Viharan. Ei jabot hono Archaeological Survey of India, India-r moddhe je ekko department age, jan puron puron jinis togan de. Siune pocchono hono ei dhoronor mane majaran no pande North East India-t emba Buddho Vihar, Theravada Buddhist-e hono history itihasot do baneyon guri hono lega nei di. Ami banette 77 foot padacche, 153 foot lamba. Satte iben North East India-r bek Buddho jatiunor do gorbito obar ekkan hodayo. Te se baraye specially ama Changmaunor ekkan nagojol bugojol proud feel guribette. Punyo ham ekkan dangor ham. Bekkunor mongol ok, bekkunor kolyan ok. Sadhu, sadhu.